lingatshona ilanga lakho, ingafi nenyanga yakho, kuba uYehova uyakuba sisikhanyiso esingunaphakade kuwe. Zizalise ke iimini zesidwili sakho. Ndiyabulisa kumama umfundisi, ndiyabulisa kutata umfundisi, ndiyabulisa kubo bonke ootata, ndiyabulisa kubo bonke umama, ndiyabulisa kuSunday School nakulutsha. Amen. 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 I would like to share a special word of God with you. Always pray, never lose hope. No matter what problem or situation you are facing, keep praying. Never lose hope in the name of Jesus. Amen. Amen. Today I would like to share a word of God with you. You will make it. Trust me. Whatever you need or want, just pray. You are going to make it. Trust me. In the name of Jesus. Amen. Oh, hallelujah.